Bukhuk Meheli. Belai khe crucial stage tini. Bomo hai rwchapmung nwng chini bwskango tubui tong? Ani rwchapmungni mung wngkha Aswk Khe Kha Rwbaima Bangkha, tei o rwchapmungno rwchapnai wngkha Ma'am Mono Devi Jamatia. Aswk khe tamo bwkhang? Aswk Khe Kha Rwbaima Bangkha. Acha. Ta rwbai rwdi buino, tini kaham kheno rwchabwi khna rwdi. Aboni se swkang, bo rwchapna swkang, chwng nai naileno chikonsa bini video clip. Hi, ang Meheli Debbarma. Ang Tipra Idol ni top 10 contestant. Hingke ani para wngkha Soigoria Khumulwng. Ang class 11 o pori tongo, Auxilium Girls School o. Tei ani nogo ang ani ama babu songwi tongo. Ang cherai phuru ni simi belai amtwi music rogo belai khe interest nao. Hingke amoni yagulo ang Sir Biswanath bai music lessons bo najak. Hingke ang school rogo bo tei government program rogo bo onek rwchapjak. Ani aim in life wngkha ang IPS wngna muchungo. Ang tabuk Tipra Idol o winner wngkha hingke first of all ang ani ma babu songno belai khe proud khaiano. Hingke bo pai ang ani career o bo teibo kaham khe pursue khai manano, hingke amtwi studio rogo bo thangwi rwchapnani onek chance manano hingke. Omo tabuk Tipra Idol o mane winner wng paiwi kwbangma singer borok borok kotor ano sini bai kha hingke ang belai khe mane khakchangnai ta amtwi hai ta. Hingke tabuk nwng amo pore hingke amoni yagulo nwng studio rogo thangwi rwchapnani bo nwng chance manano, hingke feature rok khaijakmano kwbangma kwtal kwtal album ni gan rogo, hingke omono kaisa career no pursue khaimani wngmano. Tei ang ani viewers rokno swkango to khulumung yapharna muchungo. Norokni bagwi ang tabukso jora semi final jora ang sokphai mankha. Ano support khaima bagwi belai belai khe hambai. Tei ang kha khaio norok ano thinango bo atwi khe support khai tongmano hwnwi. Ladies and gentlemen, Meheli Debbarma on the stage. Aswk khe kha rwbaima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwbaima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwbaima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Boni selai tei kisa bangkhe, boni selai tei kisa bangkhe, borsi thangnai kha, aswk khe kha rwbaima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Bwskang thangma. Salute, madam, salute. IPS aspirant. Haino yaku. Ayang o thangwi ang lengwi tongkha. Abo bomo hai khe rwchapno abo. Bwkha belai tamo? Rwbaijak. Ayang o thangwi rubo rwbaikha, lebo lengwi kha ang ayang o thangwi. Experience, mane, IPS aspirant rok bo rwchabwi mano hwnma kok se. Mane dream naina ba bwswk jora di sogwi. Dream has to be to the highest level. Aphuru o se nwng joto khlai mannai. Phari chini judges rok bom hai ma tongkha, bom hai nongni comments rok kisisa sai khwnardi chini bukhuk Mehelino. Sir, oroni yang twi chengsinai. O rwchapmung compose khainai swnamnai saijaman sabo? Sabo? Sir Kwplai. Hey, ani gana achukjak. Starting o kisa musician rok bai nini wngkha wngliya, khapile liya. Kwcharo kisa tal tanwi thangkha. Kwchar rogo khorang khe kaham, rwchapnairokni ostro tamo, weapons tamo, tal loi. Hwnkhe rwchapkha nwng thikno tal ekdom khel narwkdi, tal tamkha hwnkhe kaisa rwchapnairokni wngkha wngo, chaya hai wngo. Scale rila somor. Bahai khe aswk kaham khe composition rok khai obo. Ha? Aswk khe kha rwbaima bangkha. Bwkha belai lengma hai ma tongkha. Aswk khe kha rwbaima bangkha, bwkha belai lengma hai ma tongkha. Boni slai khe kisa bangkhe, boni slai khe kisa bangkhe, borsi thangnai kha, aswk khe kha rwbaima bangkha. Bwkha belai lengma hai ma tongkha. Haya de. Singer ya ba, singer ya ba khwnathaya ta. Obono o feeling rok nango. Mane je tamni kokthaino kholwi bo o rwchapmungno swikha ba compose khaikha. A kokthaino naharwino nini je feeling rokbo teibo kaham khe tubuna nango. Yes, sir. Next, tabuk romdi norokno to chwng select khai twi phaikha. Hai de. Chini teibo chwng kebono swkraina muchungya. Hai de, kebo oroni thakya thana, rohornani muchungya. Hai phano kaisa competition ni kaisa raida tongmani bagwi chwng oro judgment, judge rok wngwi ma tongo. Hwnkhe jesa phano wngthung, ul swkang, chwng nailainai, khorang kaham kheno rwchapkha, naigana ta tei judge rok tamo sa. Thank you. Thank you, sir. Belai hambai, sir Kwplai. Oh, ang to ma saya khuna. O rwchapmungno nwng tal kisa korokha, je jaga o sthaio no. Aboni bisingo teksa thwngwi rwchapmano, mane bwkhao kosto mamani rwchapmung ba sur bo kosto mama hai nangna nangnai. Tei o rwchapmungno first ontra rwchapma bai simi ya, second ontra rwchap ya khe abo khwnathokmani pai phlai ya. Bisikha second ontra bo rwchapna nang khe boni khwnathokmani tai phaio. Yes, sir. Belai belai hambai. Hambai, sir. Hambai, sir. Bukhuk Dorbala. Mehili to borabor no kaham no rwchabo, phiya tini tamungwi bini tal tanjakha, abo ang bo uansuk maliya. Khorang to bini kwtwi no kaham no. Bo aswk se tam hwnai gala ni simi theater o jotono track ni bisingo no rwchabwi phaio, tini tamungwi track ni phataro thangkha, mungsaswk bejua da tong, tongwi mano abo to artist rokni. Hinkhe abo bai kha thwina kok ya, tei tangsa rwchapmungo kaham khe rwchapdi. Nwng to haino chini kaisa rising artist sinijagwi tongo. Ang kha khlaio nwng tei waisa bo rwchap phuru kaham no rwchapmani. Thank you, ma'am. Sir Hemanta, please. Meheli. Yes, sir. Rwchapmung nwng selection khlaimani belai khe kaham. Thank you, sir. Obo hai rwchapmung rokno obo twi competition o dorkar. Hai phano tei kisa rwchapmungno nwng kaham khe waphegwi phaina nang. Waphegwi bono mothei twi phaina nang. Nini protekta jagao kokthai uchcharon khlaimani talni loyo khiklaiya mang wngjang jagwi nwng last o derai thangkha. Nini gabrok thangkha. Haini bagwi jephru phano abono no ang oko chini saheb no samani bo khe ano sawi tamo topoisa khlai nok thang topoisa khlai sinai. Abono topoisa nang. Sika kaham khe nini khorang kwtwi kaham belai kaham. Thank you, sir. Hai asak nwng oro top 10 o sokphaiya ta. Asa khlai tei tangso kaham khe rwchapnai. Boni ulo jodi tiki khe ba teibo kaham khe chwngno rwchapmung khwnarwnai. Thank you, sir. Sir Satyaranjan, please. Au, ani logi song je samani abo kok thing tongo. Tamkhai ani kok khe haisi. Omo to kha hamya mane dukhoni rwchapmung ba. O khorango mane dukhoni o je bhab no ta, abono ta kisa tikhlai kha khe ta kisa rwchapmung khwna toknai. Ar o tal loi hwnmani abono bo nwng kaham khe khel ma narwknai. Hambai. Hambai, sir. Sir Sorod, please. Chini oro ang jotoni judges ni bisingo jotoni kusu ang. Hwnkhe borok joto se sur bai tal se salai thangkha bagwi ang aboni aswk saliya. Phiya nini performance kaham. Thank you, sir. A performance no tackle khlai thangnai nini bokhorok kaham khe tongo. Abono no nwng thinango bo phwnang di. All the best. Thank you, sir. Borok khe sur bai tal bai sai kwlangkha, nwng khe kodom bai bo sai kwlang thangkha tini. Ao. Jai hok, belai khe hambai bukhuk Meheli, chini bwskango belai khe khwnathothok khe rwchabwi khwnarwma bagwi.